Langpher bolong komajia havaralong arjuding kluipen ke hang ke mangasai ke chunpon. Project loni phaing korapli themanani bolong komaji police station andung hermasi kangpupon laki fire and emergency service station radatung kai ke pen ke hang bomatengsi betumil bangso jamek asai chunpon pamikalo. La solong kactong dun aluhi amana pengpen Langpher local MSC ie madhuram lekthi pensi ingpupon. Alang ni ie manghoy ki khiba mahut kabor ipon pensi fire and emergency service station avar saitami pachun pondong lu lapen pelong pipon lo atheki lebangso sai amoki hem make chupona hut apor pen ki palipon unjia phan toll free 101 number long humridam loti longpon ipu bolong komaji mate Bokolia angkang along cha semet pen kumani ahem make cho hut ki pamep dunjia phan tong sekot pen humridam je phan sitami pachini pon Labangso Fire and Emergency Service Station Kangpu Ponalong Kachatong Dunlaki Ilitum Man Keduk Klong Karbiang Long Deputy Commissioner Nirola Phangchu Pitame Chatongdu Lapen Lahaya Moko Sonsi ke claim dam nang jima pu alam thesatami than pachinipo Lapen Karbiang Long Superintendent of Police Sanjit Kumar Saikia hin pensatami Fire Service aputhak lam the than pachinipo Aduntu Assam Government Pen Mate Fire and Emergency Service along Klembangpu Nanda Singh Barkala Deputy Director of Fire Service Alangni Pentami Fire Service Alam Thi Thanpo Aduntu Additional SP Lapen Arisang Ho Do Anatumtami Chatong Dunsi RD Pidunrin Tilo Karbiang Long District BJP Klembangpu Longsing Tokbi Silver Bay Kalyan Mantri RSS Chief Assam Lapen Karbiang Long Boloram Phangchu Lapen Bolong Kamaji Municipal Board Chairman Hem Singh Teron Tami Labangso Sayamo Long Cherap Chitodunsi RD Pidunlo Lapen Labangso Kangpu Ponalong Kachatong Dun Kaprek Kethekeding Atum Tami RD Pidunsi Labangso Fire and Emergency Service Station Bolong Kamaji Havaralong Patumi Arni Ingpupon Long Pamilo Laso Service Oversight Kilong Ponjilaki Lang Capacity Liter Suripho Nonamatki Motor Humni Anvetlang Lapen Kadukabe Staff Bang Trok an Achokomara Pai Ansi Dochot Lang Posi Nang Tando Labangso Fire Brigades along Lang Oversight Nonamat Kilong Ponjilaki Bolong Komanji Langroy Alang Fistri Lang Si En Ponpo Lapen Lang Capacity Tengpensi En Ponpo Posi Deputy Director Fire and Service Officer Nanda Singh Barkala Alangli Hinpen Than Pachinipo Patumi Bolong Komaji PWD Executive Engineer Adong Hedalongsi Fire and Emergency Service Station Office Tami Thirklongadim Pipon Bopasi Pachinipo Lapen La Solong Kachatong Dun Do Anatama Phantami Ie Madhuram Lekhe Hinpen Satami Choro Pajarpon Lapen Ongdung Armutami Chatong Dun Si RD Pipon Pen Fire and Emergency Service Station asai tami Mesen Pen Pachun Pondo Bolong Komaji Pen Napoleon Terang News Fast Karbiang Long Kadang ima itungdak Bokolia ima ini tumaning ke hak ada dan ke hak litung fire service station nanti lagi litung Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sar lapek litung Karbiang Long Autonomous Council ASEAN Dr. Bidam Fansi Choro Park nanti athema alang litung cepat duk lapek litung kan Karbiang Long adat lapek litung me lang kaita litung chere nanti lapek litung kosong si kisum baca kajok pintima laso lam kaita litung kan kacing hon pen se alang litung nang ban kilo lapek non litung mabangke laso fire service station ke dopen pen kosong si litung kaita ring dok kaita cerok dok pen litung reclaim pon pintima lapek litung kisum hon talahin dan pintima halas litung kaita cerok dok pen nang je lapek as district commissioner akina disang pen litung la fire service station Karbiang Long kado pen celang sinitung rong stamen litung me lang pen kosong si chere pintima laso training litung pom lapen tu la dokmoga fire service station avela nonamat lagi litung hangnan ko lasi step by step long ko lantai litung 2022 anikan dak release ke do ho itu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sir khala swari li ho dak banglo tasila swari li ho litung dak Langpher rat pen nangan kachuning ri alu lasan ke pachini dindo
Masuk ke pacini tu nolong pen kecingsi bagai dak brigade station lo lapen ke hikha gitulah education anak ke papan ke dia pam dudun lo lapen ke tuar nakru kabe lahai elitum ala so ara kamai pi lo elitum ke pacini tu asin school tamen on building tamen nak kon bom lo etan na building nak kon bom lo tuar tamen on tenar kola topik lo ka so tuar tamen abjin pen lahai tamen elitum nu jok kon lo lapen ke isi ning karong alam thebang ke lalo ke damtang tarikin ko rahini labang so ciklo lo laso Oktober ciklo tarikin ko rahini ani itu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sar alangli ke do dim long nahang lo kora dhoin koina dhura long nahang lo je Karbiang lo Autonomous Council CM sar a leadership pen militum kabe MSC doang lapen ke MLA ke hai tum MP ke hai katu kabe ni tum panangan si dak cetong damlo cetong na pen tum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sar ke damtang alam aning papuri si alu kagos cepen top tikang madalang depan tikang lo masih pinian ke tarik ko era flick arnisi tumi taring ko era ketom mane joni da arnisi yang bo ili tumhan la puson nangaman pidet la bangso scheme la bangso a project la bangso fire brigade station nangi pila bangsa ini tum alang lipan curu pek nangi pusini ni bangsa rat hoi pet tamelang lipan kacuru alam pe pajir tum silahai duo ili tum lang feralo sipenisi itu claim pon momo la penka ili tum lang ferara rapat ili tum masiam sa ting holti asila da kupima kisun ke boy hawu do asta mi sipenisi na pon momo penon prabjin pen mili CM sa pana ko chuniri ko da Rukasen College apa da science stream kewan dia pada me ke matha dono abori dono la sila solo go ili tum CM sa jumi na pidun beko la penka na lonta lonta asila eta mi non ili tum pon do asila te lo nili le ni kuyo na pe tam sa ke damtang penangan ni misi zame ki chotang lo iam da ki chotang lo sida me non nang likai nang li pram hud nang sila bang so fire brigade mang lo na so pathat pansan nang ni ka lagi nili polam kali lo rara kemang lo arti ding koi pensi kemang lo mandi pen ki sung da penan ke punang dolo na bangso fire brigade ka dia join pe fire brigade station ka dia join pe penan ki sung ladak no na bangke full budget office nangdo ko full budget office nangdo lo ko te ladai no bahini borai ngalo kami itu kelom di angring do asila non tong sikot pe lana pipon ate ke full budget talon ke nangi ba itu kadang nang settle bifit ko bisi chief minister office pen ko bharita lo kali asila lo lake nili ke do hut kolam kali lo lake rada kemang penak ko kasi la ferara ade ni si la la sana din ko ke staff bang ko ano da fire staff don banget komdo ji development se na settle pider lo kasi moda full budget office si dolo kote kenak sot ana staff ba kenak tapi sana da la Bokolia langkalong medical hospital itu lah so bang upgrade ko lah so lata nang tu teklo ko noli di otbom to wasiam sa panda ka cholengia lo PPA tek ben council pen ke proposal pale